Mama, igihe cyose umwana imbere y'umuvyeyi yamara umwana. Nikuri mama, ngiye kwitura nzana inyota bimereye nabi. Naho ndi umuvyeyi nzoronka, nzorinda mva kuri iyi si ari wowe umuvyeyi wanje ufise wenyine. Niwe wo kumfasha hafi y'imigende mubibi. yigeze atuma narakuvyaye narakureze warakuze sinoshobora kukuta canke ngo ndaguhebe. Mama, ntunyirengagize. Amakosa nakoze ndayazi, ariko umpigiye gusa nzoyakosora. Ahubwo aho warugeje icyo ukora biswe ndahamariza kugira ngo ndagufashe. Hiseni mwana sirigisha genda ubanze wigise kwigisha ikwigisha igutahuze hama niwamenya uzocuza ndaguha impamyabushobozi. Sawa? Hariho ibitungura, hariho icayi, ifyufyu, ikivuguto, icapati gusa nizo zaheze. Ashakufasha ishakoshi usigana bugwate harimo impuzu ndani, ariko ngiye gufungura ndashonje kandi cyane uzokuze. Ushaka kuduka
kera kuva ryari sinakubona muri no bitego ngaha yewe ndahari uri kuja he none ngiye kureba video kuzo nanje ndi kunduga ngaha haruguru barantumye amarantumye arya yo niza telefone ndawe asaha ndabisanga gushaka reka ndayizi kubera ino saha nikosowe turi saa ngapi ndaye turi saa 8 namba nari saa 7 turabe aziye n'amakuru aziye amamwe nagutitse ndazifashe ndagu pame ko mpamvu amazi nakugurana pame tabihumbi 10 yambaye yuko uzi ko ari amahera make yampe ufura telefone zibiri none uyafitiye amahera azi amezi aciye yawe nyine ntayo mfise nzoyaguha n'ubu nyine urumva asa amahera ndurusi ndegejo ubu nyine sindavunjisha ivyo ntavyumbwira nafashe telefone ushaka kumumera amahera mu telefone zawe ukifatimo umpimwe manzi umpa amahera ndaguhe telefone zawe pame kora akanyara akanyara kose ndana gafite ntayo ndaguha pame ahantu gutera ikofi nta kofi wontera wewe uri kubita jewe wewe kubita n'ibihumbi bibi unanirwe n'ibihumbi 10 n'ibihumbi bibi umutwe nawe sinzi ibintu vyo gushira ngaho ibyo byaje ibi yashibiye ku mahera yanje pame urenze ngahaguzwa tamuguru gukumye ndaharenga gusa ndagutarika ntacungira wewe ntacungira kandi ya telefone ziragiye ahubwo nagashibe amore yanese ni bw'umwuga no musigara ndiko nkuraba nkabona igihagararo cawe inguvu ntibihwanye n'ukuntu mbona usegerereza coba vyagenze gute kugira ngo umere uko Edith inkuru yanje ni ndende